Ich freue mich mega auf die WM und die Auftritte von Schweizer Nati in Russland. Das ist ein Traum von vielen. Darum ist es super, wenn der Schweizer Fußball weiter gefördert und unterstützt wird. Mega cool, wenn in der Schweiz Fußballträume in Erfüllung gehen.